Bawang Ngeri episode 35. Penanggal Kuyang, Bomoh kepala terbang kengerian ilmu hitam dan cinta tragis. Prolog, Sumpahan Penanggal Kuyang. Di tanah mistik Southeast Asia, di mana hutan tebal dan kawasan desa yang tenang menyimpan rahasia yang lebih tua daripada masa itu sendiri, legenda Penanggal Kuyang ialah kisah yang menghantui generasi. Hantu mengerikan ini dikatakan sebagai seorang wanita yang dikutuk karena dosanya, ditakdirkan untuk kewujudan mimpi ngeri. Pada siang hari, dia kelihatan seperti wanita biasa, tetapi pada waktu malam, kepala dan isi perutnya terlepas dari tubuhnya, terapung dalam kegelapan mencari rezeki. Transformasi ini lebih daripada cerita hantu semata-mata, ia adalah amaran yang terukir dalam fabrik budaya Thailand, peringatan tentang akibat daripada salah laku masa lalu. Asal-usul Penanggal Kuyang adalah berbeza-beza seperti cerita yang diceritakan tentangnya. Dalam Thailand, satu legenda populer bercakap tentang seorang puteri Mer, dikhianati dan dihukum mati dengan api. Semasa nyalaan api menghanguskan dia menggunakan jampi untuk memelihara jiwanya, tetapi ia hanya menyelamatkan kepala dan organnya. Kisah lain mengisahkan tentang seorang wanita yang mengamalkan ilmu hitam, yang melakukan kesilapan yang membawa maut, atau seorang wanita kaya yang dirasuk roh jahat, yang membawa kepada kewujudannya yang terkutuk. Walaupun naratif yang berbeza, penghujungnya sentiasa sama, seorang wanita berubah menjadi makhluk yang menakutkan, dikutuk untuk memburu makanan yang kekal dan ngeri. Bab 1. Bunga Terlarang. Harta pusaka besar keluarga Ratanakosin adalah kawasan yang tersergam indah di kawasan desa yang subur dan menghijau di Thailand. Rumah agam yang luas ini dikelilingi oleh taman yang dipenuhi dengan bunga eksotik, berdiri sebagai bukti kekayaan dan pengaruh keluarga. Udara sentiasa wangi dengan haruman bunga melati dan frangipani yang mekar, mewujudkan suasana ketenangan dan keindahan yang hampir nyata. Namun, bagi Aika, anak bongsu keluarga Ratanakosin, surga ini terasa seperti sangkar berlapis emas. Aika adalah lambang keanggunan dan kecantikan, rambutnya yang panjang, hitam gagak melata di bahunya seperti air terjun sutera, membingkai wajah yang halus, porselin kesempurnaan. Matanya yang gelap dan berbentuk badan menahan emosi yang mendalam yang menafikan luarannya yang tenang, sering mencerminkan kegawatan dalaman seorang wanita muda yang mendambakan sesuatu yang lebih daripada kehidupan yang dirancang untuknya. Di sebalik kemewahan yang mengelilinginya, Aika merasakan kekosongan yang mendalam, kekosongan yang tidak dapat diisi oleh kemewahan persekitarannya. Satu-satunya penghiburannya datang dalam bentuk lawatan rahasia di luar pintu gerbang yang mengagumkan. Sambil menyelinap di bawah lindungan malam, Aika akan mengembara di kawasan desa yang meriah, di mana dia merasakan rasa kebebasan yang tiada di dalam dinding rumah agam keluarganya. Semasa salah satu pelarian rahasia inilah dia bertemu dengan Arun, seorang petani kacak dari kampung berhampiran. Pertemuan mereka adalah pertemuan kebetulan yang akan mengubah hidup mereka selamanya. Arun adalah segala-galanya dunia Aika bukan. Ketampanannya yang lasak, kulit yang dicium matahari, dan senyuman yang seolah-olah menyinari seluruh wajahnya adalah sangat kontras dengan lelaki yang kaku dan bergilap dalam lingkungan sosialnya. Dia bergerak dengan mudah dan yakin yang lahir dari kehidupan yang dekat dengan bumi, matanya yang dalam dan ekspresif dipenuhi dengan kebaikan dan sentuhan kejahatan. Hubungan antara mereka adalah serta-merta dan mendalam, percikan api yang menyalakan semangat yang tidak dapat dinafikan. Cinta mereka bersemi di pelosok desa yang tersembunyi, jauh dari pandangan mata keluarga Aika. Mereka bertemu secara rahasia. Pertemuan mereka dipenuhi dengan ciuman curi dan janji berbisik. Di hadapan Arun, Aika berasa hidup, jantungnya berdegup kencang dengan debaran cinta terlarang mereka. Setiap pertemuan mengeratkan ikatan mereka, cinta yang bertentangan dengan norma masyarakat dan jangkaan kekeluargaan. Bab 2. Rantaian Tugas. Hari yang akan mengubah hidup Aika selamanya bermula seperti yang lain. Matahari pagi menyinari tirai sutera bilik tidurnya yang mewah, memancarkan cahaya keemasan yang hangat di atas perabot yang mewah. Aika duduk di meja soleknya, menyikat rambutnya yang panjang dan gelap, pikirannya melayang ke Arun dan dunia rahasia yang mereka kongsikan. Ketenangan saat itu dipecahkan oleh ketukan di pintu. Suara keras ayahnya memanggilnya ke bilik lukisan,
Nadanya tidak menimbulkan pertengkaran. Di bilik lukisan yang besar, keluarganya telah berkumpul. Ayahnya, seorang tokoh yang berkuasa tinggi dengan kehadiran yang dihormati, berdiri di tepi perapian, ekspresinya muram. Ibunya, anggun dan tenang, duduk di atas sofa baldu, mukanya bertopengkan kebimbangan. Hati Aika sayu apabila melihat Phongsak, seorang lelaki yang berusia 3 dekad lebih tua daripadanya, yang terkenal dengan kekayaan dan pengaruh politiknya, berdiri di sebelah mereka. Aika, ayahnya memulakan, suaranya berat dengan berat keputusannya, kami telah mengaturkan perkawinan kamu dengan Phongsak. Kata-kata itu memukul Aika seperti pukulan fisikal. Pikirannya ligat, coba memproses implikasi apa yang diperkatakan oleh ayahnya sebentar tadi. Kawin dengan Phongsak, pemikiran itu menjijikan. Dia memandang sekilas ke arah lelaki yang bakal menjadi suaminya, matanya dingin dan berkira-kira, sangat kontras dengan kemesraan dan kebaikan yang ditemuinya pada Arun. Tetapi ayah, Aika membantah, suaranya bergetar, saya tidak mencintainya. Saya tidak boleh berkahwin dengannya. Riak wajah ayahnya mengeras. Perkawinan ini bukan tentang cinta, Aika. Ini tentang menjamin masa depan keluarga kita, kepentingan perniagaan kita, dan pakatan politik kita. Kamu akan berkahwin dengan Phongsak, dan itu adalah muktamad. Hati Aika sebak mendengar kata-kata ayahnya. Dia berasa seperti bidak dalam permainan yang tidak difahaminya. Keinginan dan impiannya berkorban demi cita-cita keluarganya. Memikirkan kehidupan bersama Phongsak, seorang lelaki yang hampir tidak dia kenali dan tidak cintai, membuat dia ketakutan. Bab 3. Pelukan rahasia. Berkahwin dengan Phongsak, kehidupan Aika menjadi penjara dinding emas dan harapan yang menyesakan. Taman yang dahulunya meriah di estet keluarganya kini kelihatan seperti kenangan yang jauh, digantikan dengan kemegahan rumah agam Phongsak yang sejuk dan mengagumkan. Setiap hari adalah perjuangan untuk mengekalkan wajah seorang istri yang taat, semangatnya perlahan-lahan dihancurkan oleh berat realiti barunya. Phongsak, bagi pihaknya, adalah seorang yang rutin dan teratur. Dia menuntut ketaatan dan ketundukan, menganggap Aika lebih sebagai milikan daripada pasangan. Sentuhannya dingin, kasih sayangnya tiada. Hati Aika sakit dengan kesunyian dan keputusasaan, satu-satunya pelipur laras surat rahasia yang ditukarnya dengan Arun, diseludup melalui hamba-hamba yang dipercayai yang bersimpati dengan nasibnya. Walaupun berisiko, Arun terus melawat Aika secara rahasia. Cinta mereka, yang dahulunya mekar dengan gembira dan tidak bersalah, kini membawa nada pahit kerahasiaan dan bahaya. Setiap pertemuan adalah detik kebahagiaan yang dicuri di tengah-tengah kesuraman, peringatan tentang kehidupan yang mungkin mereka miliki. Kegairahan mereka semakin memuncak, cobaan terdesak untuk mempertahankan sedikit yang mereka tinggalkan. Pada suatu malam yang menentukan, ketika hujan monsun melanda rumah agam itu, Arun dan Aika mendapati diri mereka bersendirian di dalam biliknya. Ribut di luar mencerminkan ribut di dalam hati mereka. Ketika guruh berdentum dan kilat menerangi bilik, mereka berkumpul dalam pelukan yang hangat. Cinta mereka antara satu sama lain membara lebih terang daripada sebelumnya. Dalam minggu-minggu berikutnya, Aika mendapati dia hamil. Kesadaran itu memenuhi dia dengan campuran kegembiraan dan ketakutan. Kanak-kanak itu adalah simbol cintanya kepada Arun, sebahagian daripadanya yang akan tinggal bersamanya selama-lamanya. Tetapi ketakutan terhadap penemuan semakin besar. Dia menyembunyikan kehamilannya sebaik mungkin, pikirannya sentiasa berkecamuk memikirkan apa yang akan dilakukan Phongsak jika dia mengetahuinya. Bab 4. Penemuan gelap. Kecurigaan Phongsak semakin bertambah setiap hari. Dia perasan perubahan pada Aika, jaraknya yang semakin jauh, pandangan rahasia dan perbualan yang sunyi dengan para pelayan, cemburu dan paranoianya membuak-buak, mendorongnya untuk menyiasat lebih lanjut. Tidak lama kemudian dia mengetahui kebenaran tentang hubungan sulit Aika dan kehamilannya. Berang, Phongsak meminta nasihat seorang guru Thai yang berkuasa yang terkenal dengan penguasaannya dalam ilmu hitam. Guru ini, seorang tokoh yang tidak menyenangkan yang diselubungi misteri dan ditakuti ramai, bersetuju untuk membantu Phongsak membalas dendamnya. Guru itu melemparkan mantra jahat kepada Aika, kutukan yang akan diaktifkan apabila kelahiran anaknya,
mengubahnya menjadi penanggal kuyang. Mantra itu rumit dan gelap, menggunakan upacara kuno dan pengetahuan terlarang. Guru itu meyakinkan Fongsak bahwa Aika akan menderita karena pengkhianatannya. Hidupnya berubah selama-lamanya oleh kutukan. Fongsak didorong oleh keperluannya untuk membalas dendam, menerima syarat-syarat itu, tanpa menyadari tahap kengerian yang dia lakukan. Bab 5. Kelahiran penanggal kuyang. Pada malam yang ribut, sama seperti ketika Aika dan Arun kali terakhir bersama, sumpahan itu berlaku. Ketika sakit bersalin melanda tubuhnya, Aika merasakan sensasi yang aneh dan tidak menyenangkan menjalar ke atasnya. Bilik itu kelihatan gelap, udara semakin tebal dan berat dengan kehadiran dunia lain. Semasa dia bersalin, mantra itu diaktifkan, dan transformasi Aika bermula. Dalam kesengsaraan, kepala dan organ Aika terlepas dari tubuhnya, kesadarannya diatasi oleh kelaparan utama penanggal kuyang. Tanpa menyadari tindakannya, dia membaham bayinya yang baru lahir. Adegan mengerikan itu merupakan bukti ngeri tentang kuasa laknat. Keesokan paginya, Aika terjaga mendapati dirinya berlumuran darah, mayat anaknya bertaburan di sekeliling bilik. Kesadaran tentang apa yang telah dilakukannya melanda Aika seperti gelombang pasang. Dia menjerit dalam kesedihan, pikirannya tidak dapat memahami seram itu. Para pelayan yang tertarik dengan tangisannya mendapati dia dalam keadaan terkejut, tubuhnya menggeletar ketakutan dan kesedihan. Berita tentang adegan mengerikan itu tersebar dengan cepat, menambah legenda penanggal kuyang yang semakin berkembang. Bab 6. Realiti berhantu. Setiap malam, sumpahan itu mengubah Aika menjadi penanggal kuyang. Kepalanya dan isi perutnya melayang-layang di dalam kegelapan untuk mencari rezeki. Dia memakan darah dan daging orang yang hidup, didorong oleh rasa lapar yang tidak dapat dipuaskannya. Wanita yang dahulunya cantik dan tenang itu kini menjadi makhluk mimpi ngeri. Kewujudannya adalah parodi kehidupan yang mengerikan. Pada siang hari, Aika kembali ke bentuk manusianya. Ingatannya tentang kekejaman malam itu menghantuinya. Penduduk kampung bercakap dengan nada senyap tentang penanggal kuyang. Ketakutan dan kebencian mereka semakin meningkat dengan setiap mangsa baru. Pengasingan Aika semakin mendalam, keputusasaannya menyelubungi. Dia mendambakan kematian untuk mengakhiri siksaan. Tetapi kutukan itu mengikatnya pada nasib yang lebih buruk daripada kematian. Fongsak, seronok dengan rasa keadilannya yang berpintal, menyaksikan kehidupan Aika terungkai. Kebenciannya terhadapnya membara, menyemarakkan keinginannya untuk melihat dia menderita. Rumah agam itu, yang dahulunya melambangkan kekayaan dan kuasa, kini berdiri sebagai bukti kesengsaraan Aika. Tempat cinta telah bertukar menjadi abu. Bab 7. Pertemuan terdesak. Arun, yang tidak menyadari sepenuhnya perubahan Aika, terus mencarinya. Cintanya terhadapnya tetap tidak berkurang. Hatinya sakit karena perlu mencarinya dan menyelamatkannya daripada apa jua nasib yang menimpanya. Dia mencari orang tua kampung, lelaki dan wanita bijak yang mungkin memegang kunci untuk memecahkan sumpahan itu. Perjalanannya membawanya kepada guru yang sama yang telah memantra Aika. Guru itu, yang tertarik dengan keazaman dan kasih sayang Arun, mendedahkan kebenaran tentang kutukan itu. Dia bercakap tentang asal-usul penanggal kuyang, sihir gelap yang mengikat Aika dengan nasibnya, dan peluang tipis untuk memecahkan mantra itu. Berbekalkan pengetahuan ini, Arun kembali ke rumah agam, bertekad untuk berhadapan dengan Fongsak dan menyelamatkan Aika. Konfrontasi itu sengit, pertembungan kehendak antara dua lelaki yang didorong oleh cinta dan benci. Akhirnya Arun berjaya menewaskan Fongsak, tetapi kemenangan itu hampa. Sumpahan itu masih memegang Aika dalam genggamannya, dan masa semakin suntuk. Bab 8. Pengorbanan terakhir. Cinta Arun dan Aika, walaupun diuji dan dirobek, tetap tidak dapat dipecahkan. Bersama-sama, mereka mencari jalan untuk menamatkan kutukan, tetapi setiap jalan yang mereka terokai membawa kepada kesimpulan suram yang sama. Tidak ada cara untuk memecahkan sumpahan tanpa pengorbanan yang mengerikan. Jawabannya terletak pada memastikan bahwa penanggal kuyang tidak lagi boleh membahayakan sesiapa. Ini bermakna memerangkap Aika dalam bentuk penanggal kuyangnya sehingga matahari pagi boleh memusnahkannya. Arun,
Didorong oleh cintanya kepada Aika dan keperluan untuk melindungi kampung mereka daripada kengerian selanjutnya, merangka rancangan. Dia tahu bahwa penanggal Kuyang takut dengan objek berduri, karena mereka boleh menjerat isi perutnya yang terdedah dan menghalangnya melarikan diri. Satu-satunya cara untuk menghentikan penanggal Kuyang adalah dengan mencipta perangkap yang akan menahannya sehingga subuh. Dengan berat hati, Arun mula membuat perangkap di dalam hutan. Dia menanam rebung berduri dalam bulatan besar dan meletakkan pancang tajam di lokasi strategik untuk mewujudkan penjara yang tidak dapat dielakkan. Setiap malam, dia bertungkus lumus di bawah cahaya bulan, hatinya hancur dengan setiap hayunan parang, mengetahui bahwa dia sedang menyediakan hukuman mati untuk wanita yang dicintainya. Aika yang menyadari apa yang dilakukan oleh Arun, berasa gerun dan pasrah yang mendalam. Dia tahu bahwa tidak ada cara lain untuk melindungi kampung dan menghalangnya daripada menyebabkan bahaya lagi. Walaupun ia menyakitkan, dia memahami keperluan tindakan Arun. Pada malam sebelum bulan purnama terakhir, Arun dan Aika berkongsi pelukan terakhir yang penuh sebab. Mereka menghabiskan malam itu bersama-sama di tempat rahasia mereka di tepi sungai, mengenang masa-masa bahagia mereka dan cinta yang pernah mereka kongsi. Ketika fajar menjelang, mereka berpisah, masing-masing mengetahui bahwa ini adalah perpisahan terakhir mereka. Bab 9, Perangkap Menyayat Hati. Ketika bulan naik tinggi di langit, transformasi Aika bermula. Kepala dan organnya tercabut dari badannya, peralihan yang biasa dan menyakitkan ke dalam bentuk penanggal Kuyang mengambil alih. Dia melayang melalui kegelapan, ditarik oleh kelaparan yang memakannya. Arun yang menunggu dalam bayang-bayang memerhati dengan berat hati wanita yang dicintainya menjadi makhluk mimpi ngeri. Mengerahkan segala keberaniannya, Arun memikat penanggal Kuyang ke arah perangkap. Makhluk itu, yang merasakan mangsa, mengikutinya ke dalam bulatan buluh berduri. Semasa dia menghampiri, Arun melonjakkan perangkap, menyebabkan pancang yang diasah itu terputus dan membentuk penghalang yang tidak dapat ditembusi di sekelilingnya. Penanggal Kuyang meronta-ronta dan meraung, isi perutnya yang terdedah tersangkut pada pancang, menghalangnya untuk melarikan diri. Kesadaran manusia Aika berjuang melalui naluri utama penanggal Kuyang. Dia memandang Arun dengan berbaur sedih dan faham. "Arun," bisiknya, suaranya tersekat kesakitan, "saya maafkan awak. Ini sahaja caranya." Air mata Arun mengalir melihat wanita yang dicintainya menderita. "Saya minta maaf, Aika," katanya, suaranya pecah. "Saya harap ada cara lain. Saya sayang awak lebih daripada segala-galanya." Ketika pancaran subuh pertama mula menembusi kegelapan, teraungan penanggal Kuyang menjadi lebih rancak. Cahaya matahari yang mematikan kepada makhluk itu mula membakar dagingnya. Arun berdiri, tidak dapat mengalihkan pandangan, hatinya berdebar-debar setiap saat. Bentuk penanggal Kuyang hancur dalam cahaya matahari, meninggalkan hanya abu dan mayat Aika yang tidak bernyawa. Epilog, kisah kesedihan abadi. Tahun berlalu, dan kisah Aika dan Arun menjadi legenda di kampung itu. Kisah penanggal Kuyang dan petani yang cukup menyayanginya untuk mengorbankan dia untuk kebaikan semua telah diceritakan dan diceritakan semula, peringatan yang menghantui tentang cinta, pengorbanan, dan berapa lama seseorang itu akan melindungi orang lain. Perangkap buluh runcing kekal di dalam hutan, monumen suram cinta tragis mereka. Arun, rohnya hancur, mengembara di jalanan sebagai pengemis tua. Pemuda yang bertenaga dan kuat yang pernah menyayangi Aika kini menjadi bayang-bayang dirinya dahulu. Dia hidup dalam keadaan kesedihan yang berterusan, dihantui oleh kenangan kekasihnya. Setiap malam, dia mendapati dirinya tertarik ke sungai tempat mereka berkongsi detik-detik terakhir mereka, membisikkan namanya ke angin. Pada suatu petang, ketika matahari terbenam dan langit bertukar menjadi senja, sekumpulan kanak-kanak berkumpul mengelilingi Arun, ingin tahu tentang lelaki tua yang seperti selalu hilang akal. Sambil mengeluh, Arun mula menceritakan kepada mereka kisah Aika dan penanggal Kuyang. Suaranya penuh dengan kesakitan kehilangan seumur hidup. "Cinta," katanya, "tidak selalu baik. Kadang-kadang, ia menuntut lebih daripada yang kita mampu tanggung. Tetapi walaupun dalam masa yang paling gelap, ia boleh menerangi jalan. Cinta Aika memberi saya kekuatan untuk melakukan apa yang sepatutnya." Selesai.
Ingatannya adalah pelipur laraku, walaupun itu juga siksaanku. Ketika kanak-kanak mendengar, mata mereka terbeliak keheranan dan kesedihan. Kisah Arun menjadi sebahagian daripada kehidupan mereka, pengajaran dalam cinta, pengorbanan, dan kekuatan ingatan yang kekal. Jadi, kisah Arun dan Aika terus hidup, bukti menghantui kerumitan hati manusia dan keindahan tragis cinta terlarang mereka. Tamat. Terima kasih kerana menonton podcast kami. Jika anda menikmati penerukaan hantu, makhluk mitos dan legenda bandar kami, sila kongsi dengan rakan anda. Jangan lupa subscribe untuk lebih banyak episod mendebarkan. Sehingga masa akan datang, pendengar yang dikasihi.